Im kabuñ kein ad, raan in Wōnje, raan ojojo jej bar koba ippān doon, ro rej pād ilo jepdikdik ko, ak kapijuknen ko aer, ak itok im bar roñjake ainikien Irooj ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour, kōtḷọk in awa ko remootḷọk jān ke jibboñ ñan kiiō ñan kaṃṃoolol aṃ. Jekōṇaan lewōj an kaṃṃoolol aolep baaṃle ko rej pād ilo kein roñjake ko aer kab aluuj ko aer. Lewōj juon happy Wednesday, Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan jerbal in. Jekōṇaan bar kaṃṃoolol tikōn rein, kōrā tikōn rein rej pād, im rein rej pād ilowaan jikin jar in, jikin kabuñ in ad wōj, ilo ad represent kōn aolep member ro me rej jab maroñ pād ilo tōre in, etan jeḷā ke jej ettōr wōt ilo protocol, jej ettōr wōt ilo naan in camp, barāinwōt kakien kein me jej kōjparoki. Ad wōj ettoḷọk jān doon im kōṃṃani service kein, jekōṇaan kaṃṃoolol Anij ke jemaroñ in tōpar technology, jemaroñ in tōpar men ko me, jemaroñ in tōpar ro jeran ṃōttan im rettoḷọk. Bwe jọteen in rainin ej raan in Wōnje, ej raan in ad wōj bar kabuñ. Jekōṇaan kile aolep im kaṃṃoolol aolep. Kile ṃanit eo ad, irooj ro ad, aḷap ro ad, im ro me ewōr iien kautiej, ewōr aer position ilo jabdewōt wāween ko. Jekōṇaan bar lewōj aer kaṃṃoolol. Im jekōṇaan bar kaṃṃoolol baaṃle kein rej kijenmej wōt, im pād wōt ilo ṃōko er. Jejeḷā ke iien eo enaaj alikkar ad wōj jepḷaaktok ñan jikin jar, innām tikōn rein renaaj bar kōtḷọk kōjjeḷā ṃōkajtata, kōj jen bar jepḷaaktok ñan jikin jar in ad wōj. Ekwe ilo etan Jisōs, jeraaṃṃan ñan aolep ro rej roñjake im engage wōt ilo mejatoto in me jej itok kiiō ñan ad wōj bōk juon mejatoto in kabuñ eo me jenaaj jeraaṃṃan im ettōr wōt ilowaan. Baibōḷ ej ba koṃwin kabuñ ilo Jetōb im ilo ṃool. Jabdewōt iien jej itok ñan kabuñ, jej kōtḷọk naan in ke jen meḷọkḷọk men otemjej im itok ñan ta eo jaar itok kake im bọkje im roñjake juon naan eo epojak ñan ad wōj bōk kajoor jān doon im kōjeraaṃṃan ilo jọteen in rainin. Ekwe iban bar kalliṃurḷọk naan eo, juon naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep im kile tikōn rein me rej pojak ñan aer bōk kuṇaer ilo jọteen in rainin. Ij kile tikōn eo jeped rūtto, rej wōnṃaanḷọk wōt tok jān ijin im wōnṃaanḷọk. Tikōn, koṃṃool. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ṃool, ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk bar juon alen, ij pād wōt ilo aō kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Kaṃṃoolol e bwe imaroñ bar bōk kuṇaō ekkar ñan kalliṃur eo iar kalliṃur kake iṃaan mejān eō. Iar ba inaaj bōk kuṇaō ṃae iien imaroñ in tōparḷọk. Im ilo jọteen in rainin, eḷap aō kaṃṃoolol Anij, eḷaptata kōṇaan kwaḷọk kile im kautiej rikaki rein ad, irooj ro ad, kien eo ad meñe ejako ijin. Ak jej aikuj in respect e āinwōt juon kien eo ej tōl kōj kab eḷaptata armej ro an Ṃajeḷ. Barāinwōt ikōṇaan kile im kautiej kōjeañ otemjej, kōjeañ ar kobatok ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ña inaaj jar, inaaj jar kiiō. Anij eḷap, Jemem ilañ, kōmij nōbar im kautiej eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn aolep karōk kab plan ko aṃ raar jab likjab jān kōm armej ro aṃ. Koṃṃool kōn iien in, kōnke kōmij itok kiiō ñan am jino iien in im kautiej eok āinwōt juon aṃ Anij. Pād ippem ilo iien in, ajewōj iien in bwe en ilo ankilaaṃ. Men otemjej kōm naaj kōṃanṃani, kōmin kōṃanṃani iuṃwin Jetōb Kwōjarjar. Ilo etaṃ Irooj, koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ij kajjitōk kōn rikaki bwe en letok juon ad in nōbar, im jenaaj nōbar Anij ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke jutak ippān doon? Kwaḷọk ke jej unite with God. Hallelujah. Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Hallelujah. Hallelujah. Aet, ilo etaṃ Irooj, koṃṃool. Hallelujah. aikuj ko ad. Im jen jar kōn ri nañinmej ro rej, ro im rej nañinmej ilo aujpitōl ko, bar āinwōt ro ilo ñan Ṃajeḷ, raar kab ukōt āinwōt, ak ewōr juon ri kōmour ebar ejjeḷọk jān. Ej ba bwe juon taktō otemjej. Im ilo an ej ba ḷọk eddo ko, ej 141. Ilo eoon ṇe ālik, ij kile ḷọk ie bwe en wōnṃaantak im jar kōn aolepen eddo kein. 141. Jema, koṃṃool. Hallelujah. Juon iien eṃṃan kōm bar itok iṃaan mejaṃ. Aolepen ta ko kōm armej ejjeḷọk am maroñ ie. Hallelujah. Ña roñjake ainikien request in ilo jọteen in rainin. Lewōj ri nañinmej ro ṃōttam, ro nukum, ro me rej pād ilo aer jet ñan kain nañinmej. Ejjeḷọk am maroñ ilo men otemjej Irooj Jemem ilañ, kōmij lewōj men kein, kōmij eddo kaki jān iien ñan iien. Emān eklejia in bar juon alen, member ro ie, rūtto ro aṃ, ri nañinmej ro barāinwōt. Im ij jar kōn jerbal ko reḷap rej pād iṃaan. Ta ko me kōmij jibadeki ak kōttōpari rej pād iṃaan. Kwe Anij kwōmeḷeḷe. Kōmij bōjrak ijin im kile eok, im reiwōj ñan eok, im būruon kaṃṃoolol, im jeḷā bwe kwōj pād ippām, roñjake ainikiōṃ. Ilo iien ko reppen kwōj pād ippām. Ilo iien ko reppen kōmij reiwōj ñan eok bar juon alen. Kōjeraaṃṃan kōm, ajewōj men otemjej, mekarta kōm ar jab kwaḷọk ilo kain kōtḷọk ko. Ñan bōk jān kajjojo ilo jota in rainin, ijoko jabdewōt. Ak Anij ij reiwōj ñan eok im lōke eok kōn aolepen būruō. Ij tōmak bwe kwō juon Anij eo eobrak kōn iọkwe. Kwōnaaj eọroñ jar kein ad. Ij reiwōj ñan eok im represent e aolep rein raar kobatok, jabdewōt ro rej pād ilo kein roñjake ko aer. Elōñ nañinmej ilo mour in kanniōk im bōtōktōk. Ña ij jar kōn ājmour eo aṃ bwe en itok im bōkḷọk nañinmej kein jān kōm. Kōṃṃan bwe kōmin ājmour. Bwilōñ aolep kain nañinmej jān nañinmej kein ñan nañinmej eṇ aṃ. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein am. Jipañ kōm. Letok ñan kōm aikuj ko am. Ren ṃōko ṃōñā, barāinwōt wa ko waaṃ. Oktak ro nejim, rej jañin lewōj mour ko aer. Eñin eddo eo kōmij bar eddo kake in Irooj jān raan ñan raan. Āinwōt am meḷeḷe jabdewōt iien kōmij bukwelōlō kake, jitḷọk kake, jouj im jipañ kōm, eọroñ kajjitōk kein. Āinwōt juon Anij eo eḷap im kajoor. Kwōmaroñ in kōṃṃan men otemjej, men eo laḷ in ejjab maroñ e, Baibōḷ ej ba kwōmaroñ. Ej Anij in eo kōmij kūr ñan e. Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej. Koṃṃool kōn Nejūṃ Jisōs Kraist eo ear mej ilo debwāāl, kōṃṃan iaḷ ilo mour im anjọ, kōmin maroñ in anjọ rainin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Alen joortak eo enaaj 36, ijoke ṃokta inaaj kūr tikōn eo ñe emaroñ in jar im jañin. Jen jar. Irooj am Anij, an Ebream, Aisak im Jekob. Koṃṃool bwe kwōj maroñ in bar iṃaan mejaṃ ilo juon iien ñan am itok im kautiej eok im kakwōjarjar eok. Āinwōt kwōj juon Anij eo ekwōjarjar. Kwōj barāinwōt Kiiñ im Irooj in lañ im laḷ im iuṃwin laḷ. Irooj Jemem ilañ, ilo iien in ke kōmij itok ke kōmij lewōj men kein otemjej me kwaar kōjeraaṃṃan kōm jān āinwōt kōm ar weekwōt tok laḷ in Irooj. Men otemjej ko kōmij loi men kein aṃ, men kein otemjej kōn ke kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe laḷ im kobban men otemjej rej aṃ, armej ro ie. Im kwe wōt Irooj, kwe wōt kwōj letok jeraaṃṃan, kwe wōt kwōj letok ṃweiie ilo am lewōj men in joortak kein am. Ilo am lewōj men in joortak kein am, O Anij, kōṃṃan bwe en lōñ juon eo me emaroñ itok im bōk lọmọọr. Kōṃṃan bwe en lōñ juon eo me ej itok im jerbal ñan eok ilo raan kein me eṃōj aṃ karōki ñan kōm kajjojo. Kōjeraaṃṃan naan eo Irooj, kōjeraaṃṃan barāinwōt MC eo me ej tōl kōm ilo iien in. Lewōj aolep men otemjej iṃaan tūroon in jouj aṃ Anij. Joortak ko am, juon ṃōttan jiṃor ko am. Āindein lewōj men otemjej ilo etan Jisōs, jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. 36. Jenaaj wōnṃaantak jabawōt ko. Ekwe, iban kōṃṃan wōt kōj ilo iien in, ak jej itok kiiō ñan ri-ḷapḷap in iien in. Jemaroñ ke kabbokbok e. Deacon in, welcome e, Deacon Patrick. Deacon, iwōj program ṇe. Irooj ro ad, iien eo ad, kab deacon ro ad, order, im leḷọk rein raar kobatok, rein deacon rein, kaṃṃoolol bwe emaroñ in diwōjḷọk ainikien im naan kein an ilo mejatoto ko me jej jab jeḷā ak kōn karōk kein an reṃṃan. Kaṃṃoolol baaṃle in emaroñ in kadiwōjḷọk naan in an Irooj bwe en deḷọñ ilo būruōm kajjojo me rej jañin tōpar. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im ad wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in, bwe in kwaḷọk naan in, jidik naan iar bōktok ñan kōj wōj, ejjab koṃ wōt eḷaptata ña. Ij ilọk im jar. Ij jar kiiō, kōmij itok kiiō Irooj ñan iien eo aṃ. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt, ij tōl eok kōn ke kwōmaroñ in kajoor. Ejjab ña ak kwe wōt. Kōṃṃan naan in aṃ en tōḷọñ bōro ko me rej jañin im rupe me ko an ri-tōl. Bwe naan in aṃ en kōṃṃan bwe armej ren tōmak ke kwe wōt Kiiñ im Kiiñ im Kiiñ. O Irooj, kōṃṃan bwe naan in en pād ippaṃ. Kōmin jab bōke im liaakḷọk, ak kōmin bōke im mour ilo raan kein āliktata. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Unin kōnono eo ad wōj ilo jota in rainin, kōj wōj jenaaj ālōkḷọk, ālōkḷọk ippa ñan Jon 4. Jon 4 jebta, 7 ñan 15. Jon 4, 7 ñan 14. Im title ṇe ej ba, Jisōs im kōrā in Samaria. 7 ñan, eṃṃan aolepen eoon kein, iar bōktok 7 ñan 15. Im ñe kōj wōj jenaaj loe, kōj wōj jenaaj riit ippān doon. Jenaaj riit kiiō. Juon kōrā in Samaria ear itōn itōkdan. Innām Jisōs ear ba ñan e, Kwōn letok ṃōñā. Kōrā eo ear uwaak, Kwōn kajju, im ña ri-Samaria. Etke kwōmaroñ kajjitōk ṃōñā ippa? Bwe ri-Ju rej jab kōjerbal an ri-Samaria rej kōjerbal. Jisōs ear ba, Eḷaññe kwaar eo ej kajjitōk ippaṃ, kwōnaaj kar kajjitōk ippān, enaaj kar lewōj ñan eok dān in mour. Kōrā eo ear ba, Likao, ejjeḷọk aṃ kein itōk, ak aikuj in eṃwilaḷ. Kwōnaaj bōk jān ia dān in mour? Jiṃṃa Jekob ear letok aikuj in ñan kōm, e kab ro nejin, kab nuknu ko an otemjej raar ilọk jāne. Kwe kwōjab. Jisōs ear ba, Jabdewōt eo ej idaak ñan eō enaaj bar wōro. Ak jabdewōt eo ej idaak ñan eō im ej leḷọk ñan e, ejjab bar maro. Bwe dān eo ej leḷọk ñan e, enaaj erom unin dān ilo e, eo ej leḷọk ñan e dān in mour kab mour in pepe. Kōrā eo ear ba, Likao, kwōn letok dān in ñan eō, innām ejjab bar maro, im ijjab bar itok unin ñan Jisōs ej ba ñan e, 15. Katak eo ad wōj ej ba, Jisōs dānnin mour. Eḷọkḷọk ippa ñan Revelation 22, 1 jebta. Ña inaaj riit tok ñan kōj wōj. Ilo Revelation 22:1. Jen lale ta in Revelation ej jiroñ kōj. Ej ba, enjeḷ eo ear barāinwōt kwaḷọk ñan eō riba in dānnin mour, eo ejjañin āinwōt dekā eo etan kristal. Riba in ej itok jān tūroon eo an Anij, jān tūroon eo an Anij kab Lamb eo an, Lamb eo. Ña ij bar riiti. Enjeḷ eo ear ba, enjeḷ eo ear barāinwōt kwaḷọk ñan eō riba in dānnin mour, eo ejjañin āinwōt dekā eo etan kristal. Riba in ej itok jān tūroon eo an Anij kab Lamb eo. Eḷap an lukkuun alikkar kōnke Jisōs ej dānnin mour. Amen. Ro jeiū im jatū, ñe kwaar jaje ke Jisōs dānnin riba in mour ej Jisōs ṇe, ej kōnono. Leḷọk ṃōk ñan Jon 7:38. Jon 7:38. Kōj wōj lale bwe ta ṇe Gospel Jon, kōjeañ Jon ej kōnnaan kōj kake. Iban bōk, iban ṃōkaj, ak ña ij lukkuun bōk iien kōnke naan in en jab āinwōt. En lukkuun tōt ilo būruō kajjojo. Āinwōt an Jisōs koba, unin dānnin mour ej tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak eō. Bar juon. Ej ba āinwōt an Jisōs koba, unin dānnin mour ej tọọrtok jān būruon jabdewōt eo ej tōmak eō. Eḷọkḷọk ñan bok in Jon 4:14. Jon 4:14. Katak eo ej ba, Jisōs dānnin mour. Ña inaaj riit tok bwe en ṃōn ad wōj roñjake. Ej ba, ak jabdewōt eo ej idaak dān eo inaaj leḷọk ñan e, ejāmin bar maro. Bwe dān eo inaaj leḷọk ñan e, enaaj erom unin dān eo ej tọọr ñan dān eo, eo ij leḷọk ñan dānnin mour kab mour indeeo. O, ejjeḷọk dān kwōnaaj ioone. Dān kein ilo aelōñ kein jej kōḷḷā wōṇāān. Ak dān in Jisōs ej lewōj, ejjeḷọk wōṇāān. Eḷọkḷọk ippa ñan Aiseia 44:3. 44:3, Aiseia. Ña ij bar riit tok bwe en ṃōn ad wōj roñjake. Ej ba inaaj lutōk dān ioon āne eo emaro. Im kōṃṃan bwe unin dān ko ren tọọr ioon bwidej eo eṃōrā. Inaaj leḷọk kajoor ioon aō Jetōb ioon ro in im aō jeraaṃṃan ioon ro in. Inaaj bar riit tok. Ej ba inaaj lutōk dān ioon āne eo emaro. Im kōṃṃan bwe unin dān ko ren tọọr ioon bwidej eo eṃōrā. Inaaj lutōk kajoor in aō Jetōb ioon ro nejimi im aō jeraaṃṃan ioon ro in. Ta enana men in? Enana men in ñe jej kōmaroñ ad maroñ. Enaaj jidik āinwōt armej ro in me Anij ej kōnnaan ñan er. Ej ba ña inaaj lutōk dān ilo aelōñ eo emaro. Ijeḷā ke kōj wōj maro rainin. Ewōr rej pukot dān in. Dān eo ṇe ippān Jisōs Kraist. Amen. Amen. Eḷọkḷọk ippa bok eo ej kōjeṃḷọk katak in aō. Ej itok jān bok in Revelation 6. Revelation 6. Jebta. Ak enaaj bar itok ñan kōj. Eba im ear ba, eṃōj, ña Alpha im Omega, jinoin im jeṃḷọkin. Inaaj leḷọk ñan jabdewōt eo emaro dān in idaak ejjeḷọk wōṇāān, jān unin dān eo, jān unin dān mour, dān in mour, jān unin dān in mour. Inaaj bar riit, ej ba, innām ear ba, eṃōj, ña Alpha im Omega, jinoin im jeṃḷọkin. Inaaj leḷọk ñan jabdewōt eo emaro dān in idaak ejjeḷọk wōṇāān, jān unin dān in mour. Ro im jeid im jatū, Jisōs wōt ej letok dān in mour. Dān in mour eo ej ñan indeeo. Āinwōt an Baibōḷ ej ba, ña Alpha im Omega. Ejjeḷọk, ña jinoin im jeṃḷọkin. Jabdewōt eo emaro, itok ñan dān in me ejjeḷọk wōṇāān. Jisōs wōt. Innām ej ba ilo naan kein an, ej ba, ña iaḷ im ṃool im mour. Ejjeḷọk enaaj etal ippān Jema eḷaññe ejjab kōn Jisōs. Jisōs ej dān in mour ñan kwe im ña. Kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pokake kōmeḷeḷein, ak ijo kuṇaan Jetōb enaaj ḷapḷọk ilo bōro ko kajjojo. Ro jeiū im jatū, ejjeḷọk bar dān. Jisōs wōt ej dān in mour. Jenaaj kōjeṃḷọk iien in, kōjeṃḷọk naan in ak ṃokta jān ad kōrọọl iien in ñan rūtto in. Inaaj ad kōn 940 nōṃba. Kōj ad kōn kōjeṃḷọk naan in. Ededeḷọk naan in. Jenaaj kweilọk ippān ijo ilo raan eo āliktata. Ilo revive me rej kōnnaan kake. Baibōḷ ej kōnnaan kake. Revive ej Jisōs. in mour eo ej naan in Kraist. Kaṃṃoolol Anij kōn katak in emaroñ in jerkakḷọk ilo Iien in kōmeḷeḷeik im kōmeḷeḷeik katak. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij juon ri-jeraaṃṃan ilo jọteen in rainin, ijeḷā ke ej aolep. Iuṃwin naan in eṃṃan eo jaar roñjake ke Jisōs ej unin dān ak Jisōs ej dān in mour eo me aolep ri Kristian rej aikuj in maro. Rej aikuj in maro kōn Jisōs. Hallelujah. Ña ij kallimjek bwebwenato in kōrā in Samaria in. An Jisōs kar itok im ioone ilo aibōj laḷ in. Aibōj in me an Jekob. Ej pijaikḷọk ta ko ilo mour in rej itok im kōṃṃan bwe jen jab keememej Jisōs ilo mour in ad āinwōt jet ri Kristian. Amen. Amen. Jej aikuj in maro kōn Jisōs aolep raan. Hallelujah. Jej aikuj in jeḷā. Kwōliki jej aikuj in jeḷā maro in. Kōrā in ear kajjioñ dāpij dān in jān Jisōs ilo an kar juon kōrā in Samaria im ear jeḷā ke Jisōs, ear kileḷọk ke Jisōs ej eṃṃaan in Ju. Im armej rein rej jab kepaak doon, rej jab kōjerbali kein ṃōñā ko an doon. Im eo aer kōṃṃao ippān doon. Ilo tōre in me Jisōs ear itok, ear lo ke kōrā in elukkuun maro kōn dān eo me ej kōnono kake. Amen. Kōrā in ej kōnono kōn dān eo me tọọrtok me jouj meḷeḷe kake. Emaroñ in dān in lañ, dān in aibōj laḷ in. Im ej kōmeḷeḷeikḷọk ñan Jisōs im ba dān in Jekob ear kōpooj ñan kōm. Armej ro an kab men in mour ko nejin, bwe kōmin maroñ in mour. Ejjeḷọk aṃ kein itok, kwōnaaj itok kōn ta? Jisōs ej kōpooj eo eḷaptata, emaroñ bañtuun. Koṃij keememej ke Jabōt ko ḷọk jaar bar kōnono ke kōn wāween an dān in Jetōb itok ñan mour kein ad, ej āinwōt juon positive thing bakōj kein ad. Amen. Ewōr bakōj ilo mour kein ad, rej aikuj in obrak aolep iien. Kōrā in ear kajjitōk kōn dān in, ear lōke dān in an ro jiṃṃaad. An Jekob dān in. Ak katak eo an jọteen in rainin ej ba Jisōs ej dān in mour. Im men 17 ej lukkuun kaalikkar ijin ke jabdewōt eo ej maro, enaaj itok im idaak dān eo ij leḷọk ñan e. Im ejāmin bar maro. Jisōs ear ba, kwō jāmin bar itok im itōn ilo aikuj in. Ñe kwōnaaj idaak dān eo ij lewōj ñan eok kōrā, kwō jāmin bar itok im itōn dān in kwōj kōnono kake. Ear jab meḷeḷe ke Jisōs ej unin mour. Ear jab kile Jisōs. Ekwe katak in rainin ej bar kakeememej kōj. Wōn kōjeañ ilo epepen in? Jen keememej Jisōs aolep iien. Amen. Amen. Eoon kaṇe rej ba ta, kōrā eo ear kile Jisōs tokālik. Ke ear roñjake an Jisōs kōnono, ear eñjake juon men jān Jisōs, ear eñjake juon kajoor ej itok jān e. Ear jeḷā ke elukkuun aikuji dān in. Im Jisōs ear ba etal im bōktok ḷeo pād. Etal im kōnnaan aolep armej kōn dān in ña ij kōnono kake. Dān in me kōjeañ ej katak kake ilo jọteen in rainin. Etal bwe jen preach the gospel im kaalikkar ñan ro rej jañin jeḷā kōn Kraist, ke rej aikuj in tutu ilo bōtōktōkin Kraist bwe ren jab maro. Amen. Amen. Hallelujah. Jisōs ej dān in mour. Ej unin mour. Ñe kōjeañ naaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn bwebwenato in jọteen in rainin, ijeḷā ke kōjeañ ej lo kōjeañ ilo jọteen in. Wōn kōjeañ? Elōñ jet iien jeraaṃṃan. kōṃṃan an mour in. Elōñ jet iien, elōñ men ko rej itok im jibadektok kōj āinwōt jet ri Kristian. Rej itok im kōṃṃan bwe jen meḷọkḷọk Jisōs ilo mour kein ad. Ej ba dān in eban roj. Ej unin dān. Lukkuun dān in kōttōpar. Lukkuun dān in kōttōpar ñan kōj, ñan kajjojo armej. Amen. Dān in kōttōpar. Ebar ejjeḷọk juon kōttōpar. Eṃṃan kōttōpar otemjej, ak ej aikuj in dān in kōttōpar ñan kōj otemjej ilo epepen in āliktata. Jisōs ej unin dān. Ej unin mour. Ij kaṃṃoolol tikōn in ear bōk kuṇaan ilo jota in rainin. Tikōn Nehemiah, ear bōk share ṃōttan kuṇaan ilo jota in rainin. Ej kab kein kajuon. Jej eñjake an Irooj kōnono ilo būruod. Eṃōj an door ta eo epād ippān bwe en maroñ in share ñan kōj ilo jota in rainin. Ekwe eñin message eo kōjeañ jeraaṃṃan kake ilo jota in rainin. Jisōs ej unin dān in mour. Ej dān eo me ejjab āinwōt dān ko me jej idaak. Ej dān in unin mour. Jenaaj idaak im bar maro, idaak im bar maro, idaak im bar maro. Kōjeañ ej kōnono kōn mour in jetōb. Jej kōnono kōn mour in jetōb. Jisōs ej kōnono kōn dān eo me mour armej kake. Dān in me enaaj kōjerkakpeje armej. Dān in me enaaj escort e armej. Enaaj bōkḷọk er ñan aelōñ in kiiñ eo an Anij. Ej unin dān. Rainin eḷak kab rūttoḷọk dān in mour ñan kajjojo ro rej jañin ukeḷọk. Ekwe ñan jabdewōt eo jañin leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Ekwe Jisōs ej iaḷ in mour. River of life. Dān in mour. Ejjañin bōjrak an tọọr. Bōtōktōk eo ear tọọr ilo 2000 iiō āinwōtḷọk. Ejjañin bōjrak an tọọr ñan kājmour im ñan kaukeḷọk im joḷọk jerọwiwi an kajjojo armej. Ekwe kwō juon ilo jota in rainin, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ekwe Jisōs ej unin mour. Ñe kwō kōṇaan bwe kwōn mour, kwōj aikuj in accept Jisōs ilo mour eo aṃ. Dān in me kōrā in ear jab jeḷā. Eban maat, eban roj. Kwō jāmin bar maro. Ak kwōnaaj lo aelōñ in kiiñ eo an Anij. Jouj jar. Jema, koṃṃool. Juon naan eṃṃan ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn tikōn rein ilo aer bōk kuṇaer ilo Wōnje kein. Kwaḷọk ta eo kwō kōṇaan bwe kōmin roñjake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ke kōm maroñ in uññūr naan kein, kōm maroñ in kalimjek naan kein rekajoor im reṃool im reban jako. Kwōj ba lañ im laḷ renaaj jako ak naan ko aṃ reban. Ekwe kōm ar kalimjek bwebwenato in kōrā in Sameria in im aibōj laḷ in me ear kajjitōk kake. Elōñ jet iien kōmij lōke mour in, O Irooj. Elōñ jet iien kōmij lōke ta ko repād peḷaakim. Ak Jisōs kwaar kōnono im lukkuun clear ñan kōrā in. Ke ewōr juon dān in mour kōrā in ear jab jeḷā kake. Kwōj leḷọk ñan kajjojo armej. Letok ñan kōm dān in. Letok ñan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin jeḷā maroñi dān in, bwe kōmin jab bōjrak jān am pukot an kile. Koṃṃool kōn message in eṃṃan. Koṃṃool kōn armej rein, baaṃle kein rej pād iturin kein roñjake kein aer im roñjake ainikien aṃ kōnono. Kōjeraaṃṃan er. Leḷọk ñan er dān in bwe ren maroñ in jeḷā. Ñe ej dān in mour, ebar ejjeḷọk juon dān. Kōm jāmin bar itok im pukot ankilaan Irooj kōnke ededeḷọk ilo am kar bōk eok im accept eok ilo mour kein am. Kwōj katakin kōm ilo naan ko aṃ bwe kōm ban jerata. Kōm ban jerata kōnke kwōj juon Anij eo eobrak kōn kōjparok, eo ej pād ippām iien otemjej. Im ña ij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin Ejiji im kōm maroñ in roñjake kab bwebwenato in kōn Nejiṃ Jisōs Kraist. Ak eṃool ad itok im mej bwe en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Rainin, kōm jeḷā ia eo kōmij jibadek. Kōm jeḷā laḷ ta eo kōmij kōttare. Jouj im pād ippa. Kōjeraaṃṃan aolep rein rej roñjake bar juon alen. Kōṃṃan bwe naan in en mour būruon kajjojo ilo jọteen in rainin. Ilo etaṃ āindein kōmij jar. Kōmij jar ilo etan Jisōs. Jemam eo ej lañ, kwōjarjar. En itok aṃ aelōñ. Naan ko aṃ ilañ. Naan ko aṃ ilañ. Rainin kwōn letok kōm mijin rainin. Anij en kōjeraaṃṃan ministry in jerbal kein ami, baaṃle kein. Kile kōrā rein jined, aolep ro me rej roñjake ilo jọteen in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōj im aenōṃṃan ilo buñūn in, jeraaṃṃan ñan aolep.